Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng đài RFA kơ tơlơi mơdah đĭ, tơlơi mơđung, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna ƀing Yuan ñu plih khua kiă kriê dơ̆ng tơ ñu pô. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi hmâo mă anai lĕ hmâo dua čô ƀing kơpul Yuan nao ƀơi anih phŏng tơlơi hiăp. Laih dơ̆ng mơdah đĭ kơ tơlơi tơlŏm kiă kriê lŏn čar. Tŏ mơ̆ng ñu Nguyễn Phú Trọng djai, lĕ truh ră anai bruă kơ̆t ñu ngă djru kơ ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ ruă ruê, laih dơ̆ng hlơi ñu đĭ hiư̆m pă sĭ lŏn ƀuôn sang. Laih dơ̆ng pơgŭ mơnuih ƀu brơi hmâo keh kăl tơlơi phiăn. Anŭn kơ mông anai hlâo kơmơi ruê, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing sem lăng krăp rit mông tơlơi kơmơi mơđung anai, tơlơi ruă ruê. Anai ñu Yuan, ta ƀuh klă, tăm ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh, ƀơi lŏn čar kơ ñu pô. Yua dah khua, sơkơi tơlŏm anai lĕ ñu tăm yơh pô kiă kriê prŏng, ƀơ̆ng ngăn, laih dơ̆ng djăp kring. Ñu tui hmâo tơlơi tui, yua ñu lĕ bộ trưởng công an. Anai dơ̆ng lĕ djai Nguyễn Phú Trọng, anai ñu đĭ pla anai lĕ hiư̆m pă, ka ôh hmâo dua blan. Sĭ ƀơ̆ng lŏn ala mơnuih ƀuôn sang. Anŭn mơi hlâo mơi kơ̆ng čưm tơlơi lĕ mơi bơni abih bang, rơkâo tơ ih sem lăng, mơi hmâo video Yuan anai mơi hiăp. Ñu anai hiăp ƀơi anih đài RFA. Nguyễn Văn Đài, Nguyễn Đình Thắng, tơlơi hiăp, hiăp mă bruă kơ mơdah đĭ kơ tơlơi bình luận, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Brơi sem lăng met wa. Chủ Việt Nam cái thời gian ông Tô Lâm thì còn là Tổng Bí thư Chủ tịch nước thì quá mới, nhưng mà cái thời ông làm Bộ trưởng Bộ Công an là cái tình hình rất là ảm đạm. Đó thì những cái người mà đấu tranh dân chủ, nhân quyền ở trong nước đa phần là bị bắt giam, bỏ tù với những án rất là nặng. Đa phần là trên 10 năm. Một số người khác là phải đi tị nạn. Và chẳng hạn như gia đình Trung là một trường hợp rất là may mắn là mình mới thoát đi được. Và còn không Anŭn yơh tơlơi Trung anai lĕ ñu ruê lĕ abih lu mơnuih ñu lĕ mơ̆ng dŏ lŏn čar Việt Nam. Ông Tô Lâm anai djă bruă. Brơi mă kuet abih tăm hlơi pơkơdơ̆ng Đảng. Laih hlơi ƀu mŭt hăng Đảng tơ ñu pô. Anŭn kơ tơ mơ̆ng anai pơ anăp met wa, Yuan pơhiăp tương lai kơ ană ƀuôn sang hiư̆m pă. Thể chế Đảng anai. Hmâo mơ̆ mơnuih tui ñu. Pơ tơdah ană ƀuôn sang ƀu tui ôh ñu hiư̆m pă ñu jing. Pơ hmâo lĕ mơrung anai hiư̆m pă ñu nao. Anŭn anai mông ñu thâo cơ hội anai lĕ jing Yuan anai lĕ pô ngă anet ƀơ̆ng anet, pô ngă prŏng ƀơ̆ng prŏng. Sơkơi Tô Lâm tăm anai ñu ký kết nhập lậu hàng hóa, thậm chí kơ tơlơi ma túy mŭt pơ anih lŏn čar Việt Nam ai tăm yơh. Pơ ñu ký kơ ký brơi, yua ñu yơh prŏng kơ abih bang. Mă mơnuih ƀôdah ƀu mă mơnuih yua mơ̆ng sơkơi Tô Lâm anai mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu đĭ hơnai lĕ plih bruă Nguyễn Phú Trọng hiư̆m pă ta ƀuh, ñu či sa čô pô djă dua čô bruă. Ih ƀuh yơh. Tui hăng ñu lĕ ñu djă hăng čê đôč, samơ̆ tơlơi abih bang bruă hơdră ƀu hmâo djă hăng čê ñu djă nanao tăm yơh. Gah Bộ Công an ñu mơ̆n. Hơnai lĕ pô ruah đĭ Bộ Công an plih tơkai ñu ka hmâo ôh, ñu tơ djă dua anai. Anŭn ta kơsem lăng hmư̆ kơ tơlơi Nguyễn Đình Trung ruê tơlơi Nguyễn Đình Thắng dơ̆ng ră hiăp anai, ruă ruê anai. Không chỉ đàn áp người mà đấu tranh trực tiếp với vấn đề dân chủ, nhân quyền thì họ còn đàn áp cả những cái tổ chức xã hội dân sự có uy tín ở trong nước. Chẳng hạn như chị Nguyễn Thị Khanh là một nhà hoạt động môi trường nổi tiếng và có giải thưởng quốc tế. Chị Hồng, Hoàng Thị Minh Hồng, anh luật sư Đặng Đình Bách, rất nhiều người khác, chị Tố Như mới bị bắt đây. Và những người đó hoàn toàn không hề đụng gì đến vấn đề mà chính trị hay là dân chủ, nhân quyền gì hết, nhưng họ cũng bị bắt. Và không chỉ bắt những người hoạt động độc lập bên ngoài, những người ngoài đảng, mà họ còn bắt cả những người trong Đảng Cộng sản. Ví dụ như là ông Nguyễn Văn Bình, ông Vũ Minh Tiến là những người trong Tổng Liên đoàn Lao động và trong Bộ Lao động Thương binh Xã hội, là hai ông là người dẫn đầu cái nỗ lực để mà Đảng Cộng sản Việt Nam chấp nhận tham gia Công ước 87 của ILO, là Tổ chức Lao động Quốc tế. Tức là cái việc đàn áp nó rất là kinh khủng và xuyên suốt và Năm 2010, ông ta mới là thứ trưởng công an thôi. Thì sau 10 tháng sau khi nhậm chức thì ông ta đã chỉ đạo một cuộc đàn áp kinh khủng, vô cùng là thô bạo và dẫn đến chết người, đó là cuộc đàn áp ở Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. 7.000 đồng bào Thượng chỉ tập trung lại để mà cầu nguyện, cầu nguyện chính phủ, hồi đấy còn ông Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, là đừng ép họ bỏ đạo Tin Lành, đừng tịch thu ruộng vườn của họ, đất đai tổ tiên của họ. Thì chính ông Thứ trưởng Bộ Công an là ông Tô Lâm đã chỉ đạo mấy nghìn cảnh sát cơ động để mà tấn công vào có 63 người chết. Và chúng tôi có tên tuổi của 14 người chết, trong đó có những người phụ nữ, những người phụ nữ mang thai, trẻ em, người già này kia. Có những người chạy thoát được thì công an truy sát và cuối cùng cũng bắn chết. Đó. Là những người như vậy mà đi tù hàng loạt. Thành ra ông ta nổi tiếng, chưa kể là ông ta rất nhiều người biết đến, dính líu đến cái việc mà bắt cóc Trịnh Xuân Thanh. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi Nguyễn Đình Thắng, tơlơi yơh lĕ bruă kơ tơlơi ông Tô Lâm. Yua anŭn tơlơi Nguyễn Đình Thắng lĕ ñu thâo kơ̆t thông tin, tơlơi pơhing lĕ tơ̆ng kah mơ̆ng nhẹ 2010. Ta ƀuh hiư̆m pă, lu mơnuih tơlơi rŭng mơnuih Hmông kah Tây Bắc. Kơnơ̆ng tơlơi iâu laĭ, samơ̆ pơjing hmâo 60 kơ mơnuih. Mơ̆ng anŭn wơ̆t phung hơđeh. Tŏ mơ̆ng anŭn tăm yơh, kơ ñu, yua tơlơi dưi, tơlơi kơtang kơ ñu, hiư̆m pă. Brơi abih bang mơnuih ƀing gah công an, ăt công an prŏng, laih dơ̆ng huy động. Tơjuă ƀing mơnuih hlơi tui rơkâo tơlơi gêh găl. Laih dơ̆ng hlơi ƀu tui, laih hlơi ƀu lui ôh tơlơi đaŏ, hlơi ƀu mŭt ôh phe phái đảng tơ ñu brơi. Laih anŭn ñu sĭ mă krư̆ yơh. Anŭn anai thŭn anŭn ta ƀuh lu mă mơnuih wơ̆t Yuan, wơ̆t Hmông, wơ̆t Jrai đei lu pơmă. Ñŭt Jrai ñi Hmông lu. Yuan ñu ƀiă mơ̆, Yuan kơnơ̆ng mă krư̆, anai dih wơ̆t biên pơrơngiao hmâo đôč. Yua kơ tơlơi ta ƀu dưi pơdơ̆ng ôh tơ ñu, ta ƀu hmâo bằng chứng ôh, ta ƀu hmâo tơlơi mă mŏk anai dih ôh. Ta arăng mă, ta čăm biêng, ta tui hlơi arăng mă, ta hmâo tin tức pơrơngiao ôh. Rơnŭk anŭn. Phrâo anai đôč ta hmâo hiện đại anai, tơlơi hmâo điện thoại cảm ứng anai, thâo mơit rup, thâo mơit video. Hlâo dih ƀu thâo ôh mĕt wa. Yua anŭn ană ƀôn sang ta đưm đă ta hlâo dih. Tơlơi tlan tơnap tap mă Yuan pia thiệt hại rất nhiều kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang Đêga ta. Tăp năng đuaĭ pơ čư̆ djai pơ čư̆ mơ̆, đuaĭ pơ ia djai pơ ia, ƀu hmâo pô hlơi thâo. Tơdah arăng thâo arăng tui ĕp biă mă mơ̆, dua blan mơ̆ng anŭn tăp năng ha thŭn mơ̆ng anŭn kơ ƀuh arăng thâo krăn. Pô anŭn đuaĭ yua kơ kơnơ̆ng cộng sản kiăng mơ̆n. Anŭn anai truh rơnŭk ta anai mơsĕ anŭn tơ ƀơh, rơnŭk ta anai mơsĕ ƀu hmâo đấu tranh mơsĕ anŭn tah tơlơi pơkơdơ̆ng pơrôh rôh anai. Ngă hơnai ƀuh hơnai tăm yơh. Yua anŭn tơlơi ta lĕ pơdơ̆ng. Anŭn hơnai lĕ ñu plai ƀiă ñu ngă tơjuă hơnai ñu yua mơ̆ng tơlơi kăm ngă ƀiă ia drao. Hlâo ñu ngă ih hmâo yua hăng ia drao ôh. Ñu čăm ih, ñu taih ih tui hlơi ñu kiăng ngă. Ră anai ñu hmâo čăm biêng ih lu ôh ră anai. Kơnơ̆ng ñu mă ih. Laih ñu brơi ia mơñum ih pơdjai ih pơkă blan pơkă thŭn ih đôč. Riêng ană ƀôn sang Đêga ta, Yuan ñu ta ƀu thâo. Ƀơ đặc biệt ană ƀôn sang Đêga ta anŭn ñu ngă. Yua dah ta ƀuh lu mơta hơnai hiư̆m pă, tui kơ anih tơlơi hra. Ñu mơ̆ kĭ brơi kơ anŭn mă lŏn ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ anih Phú Yên ñu mơ̆, laih kơ anih Krông Pa ñu mơ̆, kơ anih Gia Lai ñu mơ̆, tôm klôm ñu sa lĕ kĭ brơi hmâo trưởng công an. Anŭn anai ƀing sĭ mlĕ anai hiư̆m pă. Ƀing doanh nghiệp prŏng prŏng hiư̆m pă, tưh brơi ñu, tuh nao prăk brơi ñu, tuh 100, 500, 1 tỷ, 2 tỷ, brơi ñu kĭ brơi. Brơi áp đảo lŏn ană ƀôn sang. Hiư̆m pă tơlơi anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơak mơ̆ hă. Tui ông Tô Lâm ngă. Lu mơnuih lĕ dah Tô Lâm ngă plai ƀiă ƀu hmâo. Tô Lâm đĭ anai yơh ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang. Tô Lâm đĭ anai yơh pơdjai ană tring Đêga. Ñu brơi ta kơ kŏ sam tao. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi tôm klông kơ mơi rơlê, mơtam mơtam, brơi hlâo kơ mơi kiăng rơ̆t wĭt dơ̆ng, brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video. Ở tại Đức, và đầu năm nay thì chính phủ Slovakia đã nêu ông ta là một trong những người là cần phải bị truy tố hình sự, nhưng mà khi ông ta trở thành chủ tịch nước thì chính phủ Slovakia đã rút tên ông ra. Và rồi cái vụ ở Đồng Tâm giết bắn chết cụ Lê Đình Kình này kia, ông ta rất nổi tiếng về chuyện đó. Do đó tôi thấy rằng là từ khi ông ta bắt đầu làm bộ trưởng còn tệ hơn, và hàng loạt những nhà đấu tranh bị bắt, các cái tổ chức xã hội dân sự gần như là bị dẹp tan, và những tổ chức tôn giáo, đặc biệt là người Hmông theo đạo Tin Lành, người Thượng theo đạo Tin Lành cũng bị đàn áp vô cùng là dã man. Họ bị ép phải bỏ đạo, họ phải bị ép phải tham gia vào những tổ chức tôn giáo mà do nhà nước kiểm soát và điều khiển. Trong thời gian tới đây, tôi nghĩ rằng tình trạng nó còn đi xuống, nó còn tệ hại hơn. Bởi ông Tô Lâm bây giờ là nắm coi như là toàn bộ quyền lực. Ông ta là chủ tịch nước, ông ta là tổng bí thư Đảng Cộng sản, và ông ta vẫn còn kiểm soát Bộ Công an. Ƀơi yơh. Anŭn anai tơlơi ông Tô Lâm anai lĕ hmâo tlâo kơtrĕč ñu djă. Chủ tịch nước anai, bí thư anai, laih dơ̆ng trưởng công an ñu dưi quan sát abih, giám sát abih. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi tŭ abih bang pia ƀôn sang, ta lăng tơlơi anai. Yua anŭn ñu ngă abih bang, tơlơi tui ñu ngă. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang anai, Yuan ñu pô ăt kăn dưi pơkơdơ̆ng hăng ñu. Yua hơget ñu hmâo quyền lực ñu ngă abih bang. Tơlơi anai Yuan ñu ƀu pơdơ̆ng hơnai kơnơ̆ng ta pô yơh, nao hăng tơlơi găl. Ta ƀu hmâo đảng ta ñu hmâo pơtlưh khua anai dih ôh, ta pơkơdơ̆ng lŏn čar ta pô. Anŭn kơmơi ruă ruê, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mĕt wa, mĕt tlah čun anŭn rơkâo ih sem lăng, tơlơi thái độ kơ bruă mă. Kơ Tô Lâm, laih dơ̆ng ñu đối xử hăng ană ƀôn sang Đêga anai hiư̆m pă. Anŭn sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Dah đĭ grăp hrơi mông, tơlơi rŭng, tơlơi truh, ƀơi Yuan, Hà Nội, laih truh pơ anih. Lŏn čar ta pơngư ta hmâo lu tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp yơ̆ng sem lăng.